Díadí a cairde arís agus fáilte rómh go féile ar a thurmhil farste líne. Ceacht a chuid. Ceacht a chuid. Chuid. Ceacht a chuid. Léithe saoire. Léithe saoire. Holidays. Bhí mé léithe saoire. I was on holiday. Bhí mé léithe saoire. Bhí mé léithe saoire I gcondaí rún na ngáil. Dún na ngáil. Donig gáil. I gcondaí rún na ngáil. Bhí mé léithe saoire I gcondaí rún na ngáil. Bhí mé léithe saoire fá seachtaine. Fá seachtaine. For 1 week. Fá seachtaine. Fá cucaise. For 2 weeks. Fá cucaise. Carrot tú léithe saoire? Carrot tú léithe saoire? Where were you? On holiday? Carrot tú léithe saoire? Bhí mé léithe saoire America. Bhí mé léithe saoire I gcondaí Hírí. I gcondaí Hírí in County Kerry. Bhí mé léithe saoire fan na banna bordacha. Fan na banna bordacha in the morns. Bhí mé léithe saoire I gcondaí Ardwaha. I was in County Armagh on holiday. Bhí mé mála clia. I was in Dublin. Chuime ó Yas. I went down south. Chuime ó Yas. Chuime go Culrahan. I went to Culrain. Fá seachtaine. For 1 week. Fá cucaise. For a fortnight. Fá mísa. 4 weeks. Me, a month. Me. Fá mísa. For 1 month. Okay? Bhí me van liom. Bhí me van liom. Agus na poisty. Na poisty. Me van. Agus na poisty. Bhí me van liom. Bhí me liom. Me my husband. Me mar. Bhí mar liom. Agus na poisty. Agus na madi. Woof woof. Na madi. Couple of madu. Bhí na madi liom. Bhí na madi liom. Madu. Madi. Madu. Woof woof. Madi. Carrot tú léithe saoire? Were we on holiday? Rot tú léithe saoire? I was. Bhí. Rot tú léithe saoire? Were you on holiday? Bhí. Or Nero. No, not yet. I wasn't. Nero go fáil. I wasn't yet. I haven't been on holiday yet. Nero ma léithe saoire go fáil. Go fáil. Sin ceacht a chuig. That's lesson 5. Léithe saoire an rot tú léithe saoire. Were you on holiday? Bhí or Nero? Slán.